بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамах бусулбачу наха пайда оьцу хьуна. Дала царех дойла вай. Вай беш болу хьехам даима дӀаболуш заман чохь дуьйцуш волчо шена тӀера дӀа а доладой, вайна массарна а пайда хилийта дуьйцуш ду. Бакъ ду, оцу хьехамехь пайда оьцуш далахь декъалдай ду вай, оцу хьехамехь пайда ца эцахь, тӀаккха йоккха дакъазалла ю-кх вайна тӀейогӀуш. Вай хӀокху дуьнен чохь некъ беш заман чохь ворхӀара дойлучхьана ламазаш деш хьадогӀуш ду вай Дала мукъалахь. Ӏама а деш, 10 шо кхаччалц, 10 шо кхаччалц тӀехь ца дахь тогӀа а бохуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тептар дӀаяздо доладелчул тӀаьхьа, дикий, гӀо вайна яздо доладелчул тӀаьхьа, 13 шо кхаьччахь, 14 шо кхаьччахь, эцу хьолашкахь 12 шо, 13 шо кхаьчча дӀадоло и хьала. Дикий, гӀо дӀаяздош ду вайна, цул тӀаьхьа ца дина долу ламаз а, цул тӀаьхьа ца дина долу хӀума а, дан дезаш дерг а къа дӀаяздош, хьесап деш хьадогӀуш ду вай. Даима вайн хьехамаш беш заман чохь вайн уггар коьртаниг ламаз ду, ламаз ду, ламаз ду бохуш дуьйцуш ду вайна. И ламазах лаьцна инзар дукха хьехамаш бина вай, оцу ламазах лаьцна дукха дийца а дуьйцу вай. Делахь дӀа хаттар хоттича, и ламаз дан хаий теша вайна, и ламаз нийсий дой теша вай, и ламаз дикий дой теша вай, оцу ламаз тӀехь вай ледарлонаш юй теша аьлча, дукха ледарлонаш оцу ламаз тӀехь карайо вайна. Вай дахарехь уггар чӀогӀа само йолуш, вай дахарехь уггар дика вайна хаа дезаш долу хӀума ду и ламаз. ХӀунда аьлча и ламаз хӀора денахь деш ду вай иза. И ламаз вай муьлхачу хьолехь хилчий, кӀадвелла валахь, кӀадвелла вацахь, цомгуш валахь, могуш валахь, цӀахь валахь, больницехь валахь, дан дезаш ду иза. Хьо муьлхачу хьолехь валахь, хьо кхетам чохь мел ву, ши куьг, ши ког хьо доцуш валахь, дан дезаш ду и ламаз. Хьо муьлхачу хьолехь а волуш, даимна, даимна, даимна дан дезаш хила долуш долу ламаз, декхар хила долуш долу ламаз, вайна и дан хууш ца хилча, вай цунах эца йиш йолуш йолу пайда хьаоьцуш ца хилча, тӀаккха йоккха ледарло хуьлу иза. ХӀора стаг нагахь санна оцу ламазех шена хила там болуш болу пайда оцу стагана хууш хилча, оцу стага и ламаз схьа Ӏамош Ӏийр вац. Оцу ламазех долуш долу хӀуманна гӀопал хилларг бен, ламазех долуш долу хӀума ца хууш Ӏийр вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валарш визанчу заман чохь тӀаьххьара цо аьлла долу дешнашех дешнаш ду вайна хьадуьйцуш: «الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم». Ламаз, ламаз, шу куьйга кӀелахь, шу Ӏуьналлехь долуш долу хӀуманна. Ай, ледарло ма е, боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша вала волу заман чохь, шен валарш тӀедеана заман чохь, шен са долчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн жоьпаллехь волуш волу, хьайн куьйга кӀелахь долуш долу хӀуманна само елахь, ламазан само елахь, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз хӀун хӀума ю хьуна аьлча, хӀокху дуьнен чохь вай беш болуш болчу некъех дика ду, вон ду вайна дуьхьал детталуш. И вониг дӀа а теттийтина, и диканиг вайга хьаоьцуьйтуш долу хӀума ду и ламаз. Нагахь санна вай дан ма-деззара деш делахь. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъала ламазо вочу хӀумех, ирчу хӀумех духатуху хьуна боху. АллахӀ Дала бохуш ду иза. Дешнаха а, кхечара а бохуш дац. Дала шен Къуръан чохь ламазо хьо духатуху боху вочу хӀумех, ирчу хӀумех. Нагахь санна хьо духатухуш вац, тӀаккха хьан ламазе хьажа везаш ву хьо. Хьан ламаз тӀехь ледарлонаш ю. Тен тӀехь хьайн кхачам бац хьажа везаш ву хьо. Кханалерчу къематчу денахь Дала вай дендина, Дала вайна хьесап деш, ай, вайгара экзамен оьцу заман чохь АллахӀ Дала дуьххьара вайга хоттур дерг ламаз ду. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Дуьххьара АллахӀ Дала лайна хьесап деш заман чохь цуьнан Ӏамалех цуьнга хоттар дерг ламаз ду хьуна. فإن صلحت, нагахь санна и ламаз цуьнан дика хиллехь, и чекхваллехь, فقد أنجح, чекхвер ву хьуна иза, وأفلح, тоьллиг ву хьуна иза, къахетам хир бу хьуна цунах. وإن فسدت فقد خاب وخسر. Нагахь санна и чекх ца валахь, тӀаккха эшначарех, дакъазаваьллачарех хир ву хьуна и боху. Хьовсуш, вайна АллахӀ Дала хьесап дан долийча, вай дуьнен чохь вай дукха хӀумаш лелийна. Вай белш тӀехь диканиг, вониг дӀаязйина, вай дукха сагӀанаш делла, вай хьаьжин цӀа а ихна, марханаш а кхаьбна, диканаш, вонаш шорта ду вай. Дуьххьара АллахӀ Дала хьесап дечунна ламазах лаьцна экзамен хӀоьттина, хьо ламазах лаьцна чекхвалахь, кхин йолу Ӏамал-Ӏибадаташ терзан тӀе а вехкина, хьуна хӀун йогӀу хьожур волуш ву. Хьан ламазех чекх ца валахь, хьан кхин хӀума тергал деш дац, хьо чекхволуш вац. ТӀаккха само ян езаш дуй иза ламазан? Тахана дахарехь, тахарехь некъ бечу заман чохь 5 у 5, 25 оха вай ишколехь бераш доьшуш уггар дика хууш долу хӀума ю-кх царна таблица умножения. Оццул сема аса ламазах лаьцна долу хӀума массарна хаа дезаш ду, Ӏамо дезаш ду. Бисмал дешар тӀехь, эттиг дешар тӀехь, и ламаз муха дар тӀехь, и ламаза а само ян езаш йолу хӀума шех хаа. Хьовсал, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل منها», أو كما قال. Адаман дац цо боху ша деш долу ламазех, цуьнан само хилларг бен, аса ламазех само хилларг бен яц хьуна цуьнан ял боху. Кхечу хьадисехь, къонахчо ламаз дечийнахь, иза ламазех иттолгӀа дакъа, иссолгӀа дакъа, бархӀолгӀа дакъа, ворхӀолгӀа дакъа аьлла, шина ах халкъ тӀе кхаччалц охьавеана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа долуш хир бу хьуна, кхин хӀума ца яздеш хир бу шена аьлла. Цуьнан лууш дерг хӀун ду оцу хьадисехь? Хьо «Аллаху акбар» аьлла ахь ламаз дӀадихкинчу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлла салам даллалц, оцу ламаз тӀехь хьо сема муха ву, хьо ларлуш муха ву, ахь доьшуш долчу хӀуманах Ӏолеш муха ву, хьо сихлуш мел вац, хьо акха дӀахьоьхуш мел вац, хьан оцу ламаз тӀехь хуьлуш йолу самонех терра яздеш ю хьуна ял. Хьо нагахь санна ламаз тӀехь а волуш цхьанхьа кхарста воьдий хьо, Дела оьшуш ю хьан ял дӀаяздеш яц хьуна. Хьуна дӀаяздеш ма ца ю и ял, хьо кхарста вахана а воцуш, хьан сема а волуш, ахь дечун ойла еш а волуш, ахь доьшучун ойла еш а волуш, хьо ламаз деш валахь, тӀаккха ял дӀаяздеш ю хьуна. ТӀаккха вай дан дезарг хӀун ду? Вай дукха ламазаш до. Вай ламаз динчу заман чохь вай хийра ойланаш дӀа а воьдий, вайна ма хаьара. РакаӀатехь галдуьйлу вай. Вай ламаз дина девлла заман чохь хьалхара шина бисмаллехь дукхахьолехь аяташ доьшу вай. ХӀун аят дешна а ца хаьа вайна дукхахьолехь. Дицло. Хьалха охьатоӀучу заман чохь бан безаш болу тем ца бо, аса ламаз тӀехь хаза нехан санна само ян езаш ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна иза ламазах лаьцна хӀумаш Ӏамош хенахь дукха хӀумаш вайна билгалдина, вай дуьйцуш ду. Уггар хьалха и ламаз дан Ӏамо дезаш ду. Нийса дан Ӏамо дезаш ду. Массо а хӀума еша а оьшуш, массо а хӀума цунах лаьцна Ӏамо дезаш ду. Ӏамийначул тӀаьхьа дӀадолуш дуй, дӀадолуш дац. И ламаз хиъчий дӀадолуш дац, и ламаз дан ма-деззара дан дезаш ду. Дукха деш нах бу, шик бек ял ца хуьлуш ламазаш деш. Иза ламазан ял а, иза ламазан ахь хьурмат дичий бен, хьуна АллахӀ Дала цунах ял луш яц. Хьуна и ламаз дош хеттачий бен, АллахӀ Дала хьуна цунах ял яздеш яц. Хьуна дош хеташ, ахь хьурмат деш, ахь дан ма-деззара и дахь, тӀаккха АллахӀ Дала хьуна цунах ял яздеш ю. Бакъ ду, юха дан дезар дац хьан и ламаз, къобал хир дац сан бохур дац, вай къобал хиларехь Делехь ду. Но делахь вай сих а дина, вай мух-муха а дина, вай дицлуш, вай гӀопал а долуш, вай дина долу ламазашна вайна ял яздеш яц. Юьззина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь волуш, ламаз дина дӀавоьдуш волу стаг пайхамар хьавола, хьавола тӀе а кхайкхина, ахь диниг ламаз дац, вало юха де хьан ламаз. Вукхо дӀа а хӀоттина, юха ламаз дича, пайхамар хьавола, диниг ламаз дац ахь, юха де хьан ламаз. Юха ламаз дина дӀавоьдучу кхуза ло пайхамар хьавола, ахь диниг ламаз дац, хьайн ламаз де. Ӏалайхиссалату вассалам. Вукхо тӀе а веана, я РасулаллахӀ, шен кхин хаам ца хаьа, Ӏамадехьа шена аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина цунна. Аллаху акбар аьлла доьхкур ду ахь, иштта бисмал доьшур ду ахь, иштта охьатаӀор ву ахь, соцур ву хьо цигахь аьлла цо цуьнга. Ай, цо кхачам боцуш долу хӀумашна тидам тӀебахийтина цунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. СамиӀаллаху лиман хьамида аьлла хьалавогӀур ву хьо, соцур ву хьо аьлла цо цуьнга. Аллаху акбар аьлла охьагӀур ву ахь сужуде, соцур ву хьо цигахь. Аллаху акбар аьлла шина сужуде юкъе охьахуур ву хьо, соцур ву хьо цигахь аьлла цо пайхамар. Ай, оцу ламаз тӀехь саца везаш волу меттигаш билгалйина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И соцуш ца хилла. И цигахь и соцуш ца хилар бахьана долуш пайхамар хьавола, ахь диниг ламаз дац, юха де хьан ламаз аьлла, юхаверзина иза. Тахана вай хийла ламаз дечу хенахь, Аллаху акбар аьлла, вай рукуӀе, сужуде дахча, вай цигахь гӀопал хуьлу ца хуьлу, вай само ян езаш ю. ДогӀу мина разминировать еш волу сапёр муха сема хуьлу? ЦӀа гӀалат даьллехь ваьлла иза, кхин гӀала дер дац цуьнгара. Оцу кепара сема вай эс ламаз тӀехь дӀадахана кхоьруш хила дезаш ду вай. Вай само йолуш хила дезаш ду вай. Масала, со жамаӀатехь волу заман чохь, со хьалха а ваьлла ламаз деш, со Аллаху акбар аьлла, со сужуде вахана заман чохь, со сужуде ас ала дезаш кепара паргӀат олуш, «Субхьана раббиял аӀла, субхьана раббиял аӀла» ала ма-деззара паргӀат кхузза олуш, со юкъа охьахиъна заман чохь, хӀо сан бӀаьргаш хьалхара болчу могӀарехь болу нах суна гуш хуьлу, ламазана со санна сиха олуш берш сиха охьахевшина хуьлу, цхьа сужудехь дукха Ӏаш берш, со охьахиъчул тӀаьхьа тӀаккха охьабогӀуш хуьлу. Иштта тӀаккха охьаховшалуш хаьа суна, со паргӀат Ӏийна цигахь сужудехь. Ас паргӀат аьллий хаьа суна. Но нагахь санна со сужудера Аллаху акбар аьлла со охьахиъча, со ламазехь алсам, сужудехь алсам ала ма-деззара олуш берш охьахевшина бацахь, со охьахиъча, уьш сужудехь уьш Ӏаш балахь, тӀаккха суна хаьа со гӀопал хиллий, ас кхузза дуьззина «Субхьана раббиял аӀла» ца аьллий хаьа суна. Аллаху акбар аьлла, сан кхерсталгӀа а дош, юха Аллаху акбар аьлла, со охьахиъний хаьа суна. И массарна а хуьлуш ду, делахь вай дан дезаш дерг ду. Сема хила дезаш ду-кх вай. Хьайн ойла, хьайн кхетам иза ламаз тӀехь дӀабахана кхера везаш ву-кх хьо. Хаза нехан санна. Тахана и ламаз оццул чӀогӀа долу и ламаз, оццул сема дан дезаш долу и ламаз. Оцу ламаз тӀехь денахь, хӀора дена деш ду хьайн иза, хӀора дена доьшуш дерг бисмал ду вай. ХӀинца ойла е вай, тхайн ишколехь деш болу грамотничаьрга, цхьа кӀезиг болу баккхийнаш Ӏадбуьтур бу вай. Совет Ӏедал долуш, ишкол йолуш, яза еша ца хууш, кхин а болу баккхийнаш Ӏадбуьтур бу вай. 10 класс яьккхина, со образованный ву-кх ала йиш йолуш волуш волу стага бисмал перевод хаьий? Эттхьиг перевод хаьий? ХӀунда ца хаьа, ца хаьа? Хьо ламаз деш, хӀора ден дӀа а хӀоьттина, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина а ву, хьо ялсамани чу вахар, хьо ялсамани чу ца вахар бахьана ламаз ду. И ламаз хьан кхачам болуш далахь, оцу ламазо хьо дуккха а хӀуманех ларвеш ву, хьо гӀопал хиларх ларвеш ву. Хьоьга сигарет юьтуьйтур дерг ламаз ду, хьоьга къаркъа дуьтуьйтур дерг ламаз ду, хьоьга пичботтар дуьтуьйтур дерг ламаз ду, муха ду, я езаш кепара ламаз тӀехь ойла еш елахь. Хьо ламазан дӀахӀоьттина заман чохь, Аллаху акбар аьлла, ахь Далла и дихкина заман чохь, ахь доьшуш дерг хьуна хӀун ду хууш хилча, хьан иза ламаз тӀехь ойла тало хьан. Ахь и ламаз паргӀат до. Хьан и ламаз тӀехь мотт бохбина а ца Ӏаш, хьан дог, хьан ойла, синкхетам бохбеш хуьлахь, ахь доьшург хӀун ду хууш хилча. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Хастам бу-кх дерриге Ӏаламаш кхоьллина хилла волчу Далла. Ахь и олучу хенахь, хьан кхетамо хьуна цуьнан маьӀна хӀун ду хьалуш. Малики йовмиддин. Къематден да ву-кх иза. Массо а хӀума дала а делла, массо а хӀума юха АллахӀ Дала дендина, Дала хьесап деш зенахь паччахь ву-кх иза. И бен цуьнгахь бен паччахь хир долуш дац-кх. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Оцу паччахье, оцу АллахӀ Деле цуьнан Ӏибадат до-кх вай. Цуьнан бен Ӏибадат деш дац-кх. Оцу АллахӀ Деле бен гӀо лоьхуш дац-кх вай. Ихдина сиратал мустакъим, везан Дела, тхо нийса новкъа нисде ахь. Хьажа, денахь ламаз маццуза до, маццуза ламаз до, бисмал маццуза дуьту, АллахӀ Деле доьхуш ду вай, дӀа а гӀиттина, везан Дела, тхо нийса новкъа нисде ахь. Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, ахь къинхетам бина, ахь ниӀмат дина хила болчу нехан новкъа нисде ахь уьш. Ай, эвлаяаш, пайхамарш бу-кх уьш, масалан. ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим, шена оьгӀазло хилла йолчу нехан ма де ахь тхо, я АллахӀ, везан Дела. Валаддоллин, тила болчу нахех ма де ахь тхо, я АллахӀ, везан Дела. Хьо Деле доьхуш доӀа ду хьан иза. Хьо ламазехь 50 шарахь дуьнен чохь ламазаш муха дийр ду, и бисмал маьӀна ца хууш? Муха дийр ду и ламазаш? Деш-м ду, бахьана хӀун ду? Ледарло ю. Ледарло ю, гӀопал хилар ду. Мела боккха гӀо хуьлуш ду, мела доккха дакъосталла хуьлуш ду, хьуна и бисмал маьӀна хууш хилча, хьо дӀа а хӀоьттина, ахь сиха а ца доьшуш, Бисмиллахир-рахманир-рахим, алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин, ар-рахманир-рахим, малики йовмиддин бохуш ламаз деш верг, ламаз тӀера-м дер ду, цуьнан ял язор яц цуьнан. Кхачам болуш. Ша доьшу заман чохь бисмиллахир-рахманир-рахим ойлан маьӀна дага а лоцуш. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин, ар-рахманир-рахим бохуш, сиха ца луш. Валлахи, секундаш, минот бен ма яц вай, я экономить еш ерг вай, чехка ламаз дича. Хьо сазе каттина, хьо дӀа а хӀоьттина, паргӀат бисмал дешахь, чехка бисмал дешахь, секундаш юкъахь, сазе каттича. Дерриге ламазан паргӀат ламаз дехь, чехка ламаз дехь. Хьан улле телефон охьайилла секунда мел латайай, цхьа минот юкъахь цу юкъа ерг. Ва и цхьана минотахь и АллахӀ Дела хьоьга хьоьжуш ву, ахь и ламаз лартӀехь динехь, хӀара сан дика лай ву аьлла, хьох къинхетам беш бу цо, ахь и ламаз гӀопал а волуш, ахь муха-муха динехь, и ламаз тӀера-м дер ду хьуна, хӀунда делахь Делан къинхетам хьаьрчаш бац хьан ламазех. ТӀаккха доккха хӀума дац иза? Эттхьиг доьшу заман чохь Хьалха цкъа аса дийцара, кхегӀамаш беш заман чохь 500 стагана проверка йина аса, 500 стага цхьаммо эттиг нийса ца дийшира суна бохуш. ХӀинца хӀокху кӀирнах эттиге перевод хаийта йиш хетта вуьйлавелла со, дукха болчарна ца хаьа. Ва хала хӀума дац и, грамотный нахана хала хӀума дац иза. Хаза нехан санна хала хӀума дац иза. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Хьо охьахиъна, хьо эттигехь доьшу заман чохь и хӀора дош ша-ша а доккхуш. التحيات хӀун ду? المباركات боху хӀун ду? الصلوات хӀун ду? الطيبات хӀун ду? التحيات лерамаш бу. المباركات беркате хир болу лерамаш. الصلوات الطيبات цӀена хила долу Ӏибадаташ لله Далла ду-кх. ХӀинца ойла е вай, ахь и Ӏама а дина, хьо эттиг тӀехь ламаз тӀехь а волуш, ахь и олучу дийнахь, беркате хила болу лерамаш, цӀена хила долу Ӏибадаташ АллахӀ Далла ду-кх. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча. Оцу АллахӀ Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна. Юха тӀе олу: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. И Делера маршо, и къинхетам тхуна хуьлийла, дика Ӏамал, Ӏибадат деш мел волчунна аьлла. Ва и хаза нехан санна доккха маьӀна долуш, хаза нехан санна доккха доӀа ду иза. И бисмал, и эттиг. Оццул чӀогӀа вайна и пайденна деш долуш долу хӀума, вай ма хаийта, юьхьанца ма хаийта, жима волчу нахана ма хаийта. Ва грамотный ву бохуш, уггар чӀогӀа шена оьшуш долуш долу хӀума Ӏама а ца деш, тхо 50 шарахь некъ муха бийр бу тӀаккха? ВаллахӀи, биллахӀи, мах белла, Ӏамадайта дезаш ма дарий шен, нагахь сан кхин Ӏамо аьтту бацахь. ЙоӀ 15 шо кхаьчнера, мовлид доьшуьйтур дара ша, хьайн накъостий балош шу вогӀур варий хьо боху соьга цхьамма. Коьрта тесира суна АллахӀ Дала. Мел ахча дойур ду ахьа мовлид доьшуьйтуш? Дера ца хаьа суна, 85 эзар дайа там бу-кх ша. И 85 эзар ахча а дайина, тхо дахка а даьхкина, оха мовлид доьшу заман чохь хьан йоӀ мена юкка а яхна чу гӀур йолаелла езаш хир ю? Оха доьшуш долу мовлидехь цо 2 копейка пайда а оьцур бац, дицин хир бац пайда. Цхьа тхо Делан, тхан доӀан жоп делла нагахь санна, цул тӀаьхьа хийца ца ло иза. Лучше гӀоле ю хьуна, и 15 эзар а эций, Хьусайнин, Махьмуд-Амин, ТӀаьхӀирин тӀе а гӀой, хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа хьайна хууш санна ламаз Ӏамаде хьуна сан йоӀана. Аса хьайна 15 эзар лур дара хьуна алий, вон вало хьо дукха вахарг. Ӏамадайта хьан йоӀана. Дала Къуръан чохь боху, омар дина вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, и вай далахь нагахь санна, АллахӀ Дала вайга кхайкхам беш ду, вайгахь ийман далахь. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Аша кӀелхьардохийла шайн дегӀмаш, шайн доьзалийн дегӀмаш кӀелхьардохийла аша. ЦӀарах ша латон хир йолуш йолу. ЦӀе латор йолуш ю, къематчу дийнахь адамех латор ю, идолшех латор ю. И цӀе латош шенахьа, и юкъахь йолу коьчал, топливо, хьайн доьзал ма хилийта боху вайга Дала. Ма хилийта боху хьайн доьзал. Ва ахь цуьнан ламаз ца Ӏамийча, ахь Ӏамо ма-деззара цуьнан ца Ӏамийча. И ламаз бахьана долуш дукха адам дакъаза дер долуш хилча, тӀаккха дац вай. Цундела вай Дала мукъалахь, юха рузба тӀедале, нагахь санна цхьа гӀопал хила ца висахь, луучун бисмал эттиг перевод кораш тӀехь кехат охьадиллина хир ду. Вай Дала мукъалахь, цхьа само а йина а, кӀирнах ши де билгал а даьккхина, пхьуьйра ламазехь, ламаз Ӏамо луучун учитело хоьттуш санна хетта а хоьттуш, бисмал цӀена доьшу, эттиг цӀена доьшу ца доьшу, каждый стагана проверка еш, деша а доьшуш, хӀокху маьждиг чохь. Оцу бисмал эттиге перевод хаа ца хаьа хьожуш, Аллаху акбар аьлла охьавахча, самиӀаллаху лиман хьамида аьлла хьалавеача, хьажахь, хьо хьалавогӀу заман чохь самиӀаллаху лиман хьамида аьлча, цуьнан маьӀна: АллахӀ Дела хезаш ву шена хастам беш волу стаг бохург ду цуьнан маьӀна. АллахӀ Дела хезаш ву шена хастам беш верг. Хьо хьалавеана ваьллачул тӀаьхьа самиӀаллаху лиман хьамида аьлла, Раббана ва лакал хьамд. АллахӀ Дела, хьуна бу хастам олу вай. Вай-м уггар доцу олу Ӏеламнах цигахь: حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما, вай дуккха тасбихьаш ду цигахь. Хастаме меттиг йолу дела. И хӀумаш инзар баккхий пайданаш бу уьш. Инзар баккхий пайданаш бу уьш, царех вай гӀопал ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла, ша ламаз чекхдаьлча, ламаз чекхдаьлча, дуьххьара пайхамарца олуш дерг хӀун хилла? Дуьххьара пайхамарца хӀун олуш хилла ламаз чекхдаьлча? «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ», олуш хилла. Дуьххьара ламаз шен чекх ма даьллинехь, салам ма даьллинехь, хӀунда олуш хилла цо? ТӀехула дан дезачу кепара, шена дан деза аьлла хезачу кепара ас ламаз дина, и дан ма деззара сан ницкъ ца кхачарна ламаз а, везан Дела, гечдехьа суна. Къинхетам бехьа соьх. Оцу ламаз чохь соьгара яьлла ледарлонех къинхетам бехьа соьга, я АллахӀ. Дуьххьара шен ламаз чекх ма даьллинехь, астагӀфируллахӀ олуш хилла пайхамар. Оццул чӀогӀа маьӀна ду оцу ламазе. Иза ламазе хаза нехан санна сема хьовса дезаш ду вай. Доьшучу хенахь шен лергана хаза а хезаш, хьо кехат тӀе хьоьжуш волуш санна, хьо кхета а кхеташ, деша хьажа везаш ву иза. Кара сиргӀанаш а эцна, Ӏамо дезаш ду, иза ламаза тӀехь долу, бисмилла тӀехь долу, мел долу дош Ӏамо дезаш ду. Ихдина бохург ду, ас-сират бохург ду, ал-мустакъим бохург ду, ийяка наъбуду бохург ду, ийяка настаӀин бохург ду бохуш, дуккха а къахьега дезаш ду-кх цу тӀехь. Дала и къахьегар лойла вайна, Дала и ламаз дан ма-деззара дан Ӏама дойла вайна, Ӏамийначул тӀехь юьззина ялхе йолуш и дан Дала тавфикъ лойла вайна. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Амин.